Selam arkadaşlar, ben Havva Nur. Bu benim ilk vlogum. Bu yüzden hatalarım için hepinizden özür diliyorum. Biz Lübnan'a geldik. Lübnan'ın Beyrut şehrine. Daha sonra inşallah Suriye'ye geçeceğiz. Muhammed Emin Camii'nin önündeyiz. Bir kilise görüyorsunuz. Kilisenin hemen önünde Roma döneminden kalma sütunlar görüyorsunuz, küçük. Ve hemen yanında yine bir Maruni Kilisesi ve hemen yanında Muhammed Emin Camisi. Beyrut'ta, Lübnan'da böyle sık sık karşılaşacağız. Kiliselerle ve camilerle yan yana bir şekilde. Lübnan bayrağını görüyoruz burada. Lübnan'da çok fazla birbirinden farklı etnik, dini gruplar var, mezhepler var. Sünni ve Şii Müslümanları birlikte sayarsak Müslümanların sayısı Hristiyanlardan biraz daha fazla. Bu da suikasta uğrayan Başkan Hariri'nin kabri burası. Şöyle caminin içinden de bir görüntü göstereyim. Açıkçası cami çok hoşumuza gitti. Çünkü kadınların bölümü ayrı üst katta bir yer değildi. Kadınlara caminin içinden bir bölüm vermişler. Yani bu kısım kadınların bölümü. Kadınların bölümünden şöyle hemen birbiri içerisinden erkeklerin olduğu tarafa geçiyorsunuz. Burada öğlen namazımızı kıldık. Lübnan Havalimanı'ndan çıkınca doğruca bu camiye geldik. Burada öğlen namazımızı cemaatle kıldık. Sonra buradan çıkınca zaten hemen Beyrut sokaklarını keşfetmeye devam ediyoruz. Şu anda Beyrut'un sokaklarında yürüyoruz. Burası Beyrut'un en bilinen meşhur sokağı. Hz. Yahya Aleyhisselam'ın şehit edildiği yere gideceğiz. Ve orada Hz. Yahya Aleyhisselam'ın kabri bulunuyor. Beyrut, Doğu Beyrut ve Batı Beyrut olmak üzere ikiye ayrılıyor. Doğu Beyrut'ta Maruni Hristiyanlar yaşıyor. Batı Beyrut'ta ise Müslümanlar yaşıyor. Bu ayrım eskiden bu kadar keskin değilmiş ama 1970'lerde yaşanan iç savaştan sonra bu ayrım keskinleşmiş. Yani iç savaştan sonra Müslümanlar batı tarafına taşınmışlar, Hristiyanlar doğu tarafına taşınmışlar. 1948'de İsrail Devleti kurulduktan sonra bölgede yaşayan Filistinliler Lübnan'a geçiyorlar. Ve Lübnan'a geçen Filistinlilerin bir kısmı direniş başlatıyor ve çeşitli direniş örgütleri kuruluyor. Bu tarihlerde FKÖ kuruluyor. Tabii Lübnan hükümeti başta Filistinlilerin Lübnan'ın güneyinde silahlanmasına izin veriyor. Yani Filistin hareketini destekliyor. Ancak zaman içerisinde bundan İsrail çok fazla rahatsız oluyor ve Lübnan'ı tehdit ediyor. Yani Lübnan'ın ülkede Filistinli direniş örgütlerine izin vermesini istemiyor İsrail. Bunun üzerine ülkedeki Maruni Hristiyanlar Filistin direniş gruplarından rahatsız olmaya başlıyorlar. Lübnan'daki Müslümanlarsa Filistin direniş gruplarını destekliyorlar. Müslümanlarla Maruni Hristiyanlar arasında çıkan çatışmalar zamanla iç savaşa dönüşüyor. İç Savaş'ın Lübnan İç Savaşı'nın meydana gelmesinin bir diğer nedeni de Lübnan ordusu Lübnan'da her kesim tarafından yeterince temsil edilen bir ordu değil. Yani Lübnan ordusunun kuvvet komutanları daha çok Maruni Hristiyanlardan oluşuyor. Müslümanlara az yer veriliyor. Dolayısıyla bu da ülkedeki Hristiyanlar dışındaki grupları rahatsız eden bir şey. Şunu belirtmekte fayda var. Lübnan Meclisi'nde her siyasi partinin bir silahlı bir kanadı var. Yani mesela ülkedeki Maruni Hristiyanların bir partisinin falangistler diye kendisini temsil ettiği bir silahlı kanadı var. Bu aynı şekilde tüm diğer gruplar için geçerli. Lübnan ordusu iç savaşı durdurmak için devreye girmeye çalışsa da Lübnan ordusunu bu silahlı gruplar tanımıyorlar. Yani Lübnan ordusu çok güçlü değil bu dönemde, hiç güçlü değil. Silahlı gruplar, yani siyasi partilerinin olduğu silahlı gruplar Lübnan ordusundan neredeyse daha güçlü. Bu yüzden Lübnan ordusu çok bir etki yapamıyor. Etki yaptığında da Lübnan ordusu yeterince her grup tarafından yeterince temsil edilmediği için Lübnan ordusunu genellikle tanımıyorlar. Yani gruplar Lübnan ordusunda eşit bir şekilde var olabilmek istiyorlar. Bu arada Hz. Yahya Aleyhisselam'ın kabrine geldik. Hz. Yahya Aleyhisselam burada öldürülüyor ve burada kabri var. Herodot isimli Roma'nın atadığı bir hükümdar Hz. Yahya'yı şehit ediyor. Burada şehit etmiş. Yahudi soyundan geliyor mu tam net bir bilgi olmasa da kendisi Yahudiliğe giriyor bu hükümdar. Bu da kabrinden bir görüntü burası. Bir caminin içerisinde şu anda. Camiyi çok beğendim. Size böyle görüntüsünü alıyorum.
Burası da çok güzel bir cami. Sultanahmet döneminde 1600'lü yılların başında inşa ediliyor. Bir Osmanlı camisi. Gerçekten çok güzel bir cami. Yani çok güzel bir avlusu var. Camlarını çok güzel yapmışlar. Gerçekten çok huzurluydu. Buradan Tahiyyatül Mescid namazımızı kıldık. Ve sonra devam ettik. Burası da Tripoli. Burada daha çok Müslümanlar, yani neredeyse tamamında Müslümanlar yaşıyor. Beyrut, Tripoli arası yaklaşık 2,5-3 saat sürüyor sanırım arabayla. Ve biz burada yemek yiyeceğiz. Yani daha doğrusu kahvaltı edeceğiz. Şimdi biz Tripoli'de Akra diye bir restoranta girdik. Kahvaltı edeceğiz. Şöyle gösteriyorum. Bunun adı Malezya. Tripoli eski bir şehir. O yüzden binaların çoğu çok eski. Bu geldiğimiz restoran da eski bir restoran. 1800'lerden kalma bir restoran. Arkadaşlar burası eskiden ta Osmanlı zamanında 1800'lerde burası bir otelmiş burası. Bu da 2. Abdülhamit'in yaptırdığı saat kulesi. Tripoli'de burası. Arkasında bir saray varmış ama daha sonradan yıkılmış. Şurası da daha sonraları sinema olarak kullanılmış. Sanırım 1900'lerin başı. Ama şu an kullanılmıyor, böyle kalmış. Burası Osmanlı zamanında çarşı noktasıymış, merkez. Kur'an-ı Kerim okunuyor. Kur'an-ı Kerim okunuyor. Evet. Lübnan İç Savaşı'nda ölen insan sayısını tekrar bir kontrol ettim ve 150 bin rakamını gördüm. Yani 150 binden fazla insanın ölümüne neden olan bu Lübnan İç Savaşı 1990'a kadar devam ediyor. ...1982'de ise İsrail Lübnan'a saldırıyor. Saldırma gerekçesi ise de halen daha Lübnan içerisinde Filistin direniş örgütlerinin yer alması. Bunu kendisine tehdit olarak gördüğü için, yani bunu bahane ederek Lübnan'a saldırıyor. Bakın burası İç Savaş zamanından kalmış ve halen daha yapılmamış. Çok ilginç. Arkada da bir kilise görüyorum. İsrail'in Lübnan saldırısından sonra çeşitli ülkeler arabuluculuk yapmaya çalışıyorlar. İsrail 1985'te ülkeden çekilme kararı alıyor. Yani daha doğrusu Beyrut'tan çekiliyor. Yavaş yavaş güneye doğru iniyor. Ama şartı tabii ki de Yasir Arafat'ın ve PKK'nün Lübnan'ı terk etmesi. Aynı şekilde 1985'te Yasir Arafat da Tunus'a gidiyor. Artık Lübnan Yasir Arafat için Filistin mücadelesinin merkezi olmaktan çıkıyor. İsrail'in çekilmesi ise 2000'lere kadar devam ediyor. 1985'te ilk çekilmeyi yapıyor. Daha sonra 2000 yılında kesin çekilmeyi gerçekleştiriyor İsrail Lübnan'dan. İç savaş Taif Anlaşması isimli bir anlaşmayla durduruluyor. Taif Anlaşması'nda artık Lübnan ordusunda Müslüman ve Maruni Hristiyanların eşit şekilde temsil edileceği ve mecliste de aynı şekilde eşitlik sağlanacağı öngörülüyor. Tabii ki bunun ne kadar sağlandığı belirsiz. Gerçekten Tripolis'te tarih bayağı halen canlı kalmış bir şekilde devam ediyor. Burası medreseymiş Osmanlı zamanında. Burası da cami. Bu caminin adı neydi? Mensuri Kabir Camisi. Evet, böyle. Bu caminin TİKA tarafından koruma altında olduğunu görüyoruz. Bilmiyorum biliyor musunuz ama Balkanlarda Osmanlı dönemi camiler hep TİKA tarafından koruma altına alınıyor ve bakımı üstleniliyor. Aynı şekilde bunu Lübnan'da da görüyoruz. TİKA tarafından koruma altına alınan camileri. Bakın bu bir Memlük camisi. Bu siyahlı beyazlı olan kısımlar Memlük döneminde yapılmış. Daha sonra eklenerek zaman içerisinde cami devam etmiş.
Tripoli daha tarihi bir şehir. Beyrut ise daha modern bir şehir. Benim anladığım kadarıyla hükümet halen daha Müslüman olan şehirlere daha az bakım yapıyor. 1980'lerde yapılan anlaşma sonucunda Lübnan'ın güneyinden İsrail çekildikten sonra, büyük çoğunluğundan çekildikten sonra bölgeden tabii Filistin'de çekiliyor. Yani mecburen anlaşma sonucu. O boşluğu ise daha çok Şiiler dolduruyor. Daha sonra bu Şii gruplar işte Hizbullah 1980'lerde kuruluyor. Bundan sonra Filistin'de mücadeleyi bu kendi ekseninden Hizbullah yürütüyor. Burası da Osmanlı döneminden kalma bir han. Tabii ki zaman içerisinde yıkılmış ve üzeri eklenmiş ve restore edilmiş. Şimdi size Lübnan'ın Beyrut'un kıyılarını göstereceğim. Gerçekten harika. Evet, Beyrut'un şu deniz manzarasına bakın. Gerçekten çok güzel bir rengi var. Subhanallah. Biraz burada yürüyüş yaptık. Ve sonra devam ediyoruz. Bakın Hizbullah'a ait bir poster var burada. Böyle ara ara şehirde yani Lübnan'da dolaşırken bu Hizbullah'a ait, İran'a ait posterler görebilirsiniz aslında. Bunları genelde Hizbullah asmış oluyor. Çünkü ülkede Şiilerin sayısı da çok fazla. Meclis başkanı Şii. Şimdi Lübnan'ın Beyrut şehrinden birlikte Suriye'ye geçiyoruz. Şam şehrine. Suriye ne halde, savaştan sonra ne duruma geldi? Birlikte keşfedelim istiyorum. İnşallah bir sonraki vlogda görüşmek üzere inşallah. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lübnan hakkında sorularınız varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.